ke seepela manong ha ke epe fela tlhotlhagetsa ke so dile megopolo go nna o futsa motho ka theko ya lehuma o thata ke ntso di ba go mo motho ya lehuma ke phaila ka kana ya ke tutlobatsa leso ntša go bona thaka di notsi ke ntate tlhaunyatla wa mo kwana ke notsi tlotlela a dinare ke kwasa ka setla ga le ga ke notsi ke tshintsi ke e kgolo seboba sa nka bogotsolo dagagite e fata mangope sa e gobela e bekene kwetseng ke kgwadi botloa ba fila ba putumetse gantwe di bua ka nna ke le siko mo ntate o banga o le tjena fela ga di le thata ditse ke ga ngwana manka yang go sololele le go mama ke tla kokobela batswadi phutang bana e teng tsa katolala ganta mo labelela motso mogolo nyedi ya metso di ngwana mmamoši le pogo ya nkane bona di matho nka tshela mmadi bono ke shata ke tatima babaka a mekobe metso ngwana malome mo ya o tla mantša di lo maolla ditlwebelele fa go se tlola dingaka ka hetla ke a koma phalo di tlolo o fala pitsi tsa tlolwa ke mohlabadi o bona pholo tsa tlolwa ke go gata tita kwetela go pa dipholo mesong mokgatla o thapa o rialla ka dikoko lefatshe le ja tshepe go se pitsi ya ka ha e palangwa ke se ke tatia ke moshanyana ha le nduba ke ka hlama ga ke kokobele ke a hlasa ke a khaballa ke ga ka banna mongati ba ke jana ena maketimi mmetse tadi o tla motso mo holo ke ntse ke tabolela batho dikubo la benya la futsa manyabololang ka bolela thokolo siang ka lehlaku ya pata botu ke mapomela basadi ba mate a tsena ba khata topo ke lo ba kanya ba lotsana le phama le ka mohudi ke a mene ka ke hana ka koma mathisa la ri botlhoko ba selumi bo kwa ke mosamo ke a shapa lo malo kwa ke mosadi ya phofu ya ka ha ke a le bethe ke a le kokoma motsapo ka nka tsa boka bona re ke a se tula ga ka la tsene sa tula ga ga phatle o di thana di tlhomela nna se epela madong ha